Hamren District ahempi kapaleji aphan PWD atovar akrongtin ta akeme kavedet ajok havar arat kaningri. BJP sorkar kachere pen India det aphan chingthur-olo pu pen ajoksi Digital India pu pangdakdet aphi West Karbi Anglong District ahempi kepaleji aphan ekrong bak atovar ta ke-iksip mesen kedoji kalisi gari kevek abangphu atum chemin nangset atovar saide si theklong. BJP sorkar kachari alongsi rongsopi, rongso rongbot atok ano kedo arat do-an ta chingbedun-etsi ador keso vote kepi pen MAC constituency 26 pen 26 ta pahaidunlo. Kehaitang pen non ningkan 11 kepleng aphi ta West Karbi Anglong Hamren District ahempi kapaleji aphan chetorok ke manghumeme. Halapu culvert kaheno ajak kiding kasemar ponpe anta kalilang, aron choklim pen kasemar kavedet penta gari motor kevek phere meme anpinlo puta lamthe longpon. Rat do-an aphan pini nangtum aphan birta kevanpi akenangsot abangke Hamren District Headquarter pen Diphu rongsopi laso kedamji atovar ajak kethinai lake Hamren pen Dongkamukam via ladak Nokterang lapen Langnimso lahano. Lapen laso atovar mesen kasemar ponji aphan ke PMGSY atovar dengponlo. Lapen laso atovar kasemar pon lake isi manghumeme. 5 kilometer ajak kasemar pon lake non dak Hamren to Linchika via Nokterang pusitame Nokterang an kele PWD laso pen kelangdun krang pen ajok lapen Sotasi Council pen kelangdun krang pen ajok non laso atovar abangke dak habit along ansi jutkoklo. Lasi laso kejutkok along rat atum ke cheleng nangkok apotsi non la subway laso tiyar thulo. Sitame ningkreng barla arve kejang ahut dokok, lasi ongdung laso tovar 30 minutes kele nangji apor abangke aghonta ghonta si laso tovar along kehon nang ajo. Pinpur me District ahempi Hamren along District Commissioner, SP, saikam alongtin Gazetted Officer, chokomar do-an, MLA, EM, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman pen kechenglok ke-ongdung chongdat chetelo, beha bepar keklem, gari kachovek atum anta joparni labangso atovar kevek ningri krung anpin. Ningkan kangthim angbong labangso atovar aphan Baithalangso PWD Division Executive Engineer, SO, SA atum kelang kepangkre ajoksi contractor ta kam cheklem pamemedetlo. Ningkan kangthim arve kejang gari motor kacheleng kesung kachingkoi, holik kejang kanglit pen ghonta ghonta ajo habit kehon nang lapen ahut pen ahut Nokterang arat thurpak pen gari kangdoidun tovar harlong sangti kethok anta klemdun nanglo puta pherangke athengno chethan rinti. Lake kadokave rat athek phrong loke tang pameme chini loke. Lapu arvi thusu chok lake rong abe. Lake adha rasta vejutkoklo. Kamanghu amonit abang ai thanjok thotlo. Tovar mesen papu lengphitpo, Dongka lelo lake, Nokterang aling hathiri along anchotlo. Ingpra lamang ta lake tangte thek phrong loke. Tangte veklo. Seta lake ne ke non klembom nangpo. Laso akam ke netum karjuju ke la non klembom pusi chethan than tho. Seta ingtonkok non anta. Achuitir la barikha hura veyang hunang klemlo. Netum arjudunlo dak hala in-charge nangpi Arlengpo aphan. Nangkethak pilo. Min malik abang, mate contract apiso bangso depo damjun nangkangkle pin lake. Netum duty pini det lapu le, netum aningkan ningkan si laso tovar chehela. Lasi non ningkreng abangke kedam kevang pu, ana siksak ke ave bonsitame la arve jongsi kejang chopangthang lapen arlo sini pu de kevang asap siksak chet titi. Ako la isi abang abangke la, hihui la Nokterang atovar la, Tiniali hadak Nokterang Tiniali do pen dak Tharve Thepo an lasi akekeng ake pu bang hat pet titi do laso atovar abang rong arjon si mane palut petlo amat ako rong arjon chot kali la netum la Nokterang lapu umhalen abangke mane kedam kesiksak ekdom kachingthu kacharbu rong aso atum do. Lapen hapu pen anta kek kek piklo sitame laso atovar damvek nang nelitum. Lasi PWD asaikam pen labangso atovar kacheleng pameji aphan havar arat pen choningri anparta Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi kacheleng atovar mesen iksip atovar kasemar pepra ponji aphan sodak ahukum kipiji aphan havar arat pen choningri. Thulang ladak Nokterang arat atum pen an chepaduk unlo gari sitame motor lahai sitame nelitum ladak methang jongjong rong asar pen chenglok, chakri chakro la itum rong mekar mithur atumsi tovar la pine kevak pine harlong sitame nelitum dak rong sar klimsomar pen chenglok riso ejang la ekdom edon inut sitame nelitum lapu longle phurdam pen la harlong pine si chothok bomlo lapen dumper sitame pina an agari aphan ke nelitum mane ingdoi dunpo lasonsi nelitum klemdun bomlo mane pina an akam nelitum ladak chepakosto la athe nelitum abangke pine PWD along ar keklem atum ta kali lapen pine government along keklemdun atum ta kali. Chopaningdinglo, stan to la barikha isi ke abangke tiyar thekthedetlo, stan non nangtiyarpo pu pini arni nangtiyar thekthelo. Seta laso tovar pensi anuttin te kevanglo, CM, EM pen chenglok, Hamren ke district headquarter pinak daksi kevanglo. Seta pini arni ta laso tovar nangtiyar thekthelang. Neli thu ke kephodun thu ong thu ke apatar hisap ta un-elo. Anut anut nat nat pen kevang ne officer atum abang ta headquarter along vang nangkoklo, laso tovar kangbai pon, kangbai pon. Council agari mohet ta nangtum theklonglo, laso council agari along ta nelisi kerap dunlo, nelisi kerap dun pensi dak alum anang pebatsi nangkerap dunlo, nangpebat dunlo. Hamren pen Linchika via Nokterang kacheleng atovar habit an kangtonkok kepatangte atovar along ongdung arat habit an kangtonkok pen kangramso atovar kapejutkok aphuthak setame kelang tarli pen kasemar thuji aphan cheroktok arat pen choningri. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.